lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá dèní nái vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø Gvray mòngkà bø̀ngte rìò lvpat mvshv́r nvng kónzay wàrì tá lúnshìlv́m í taqe. Nvmløt tìyø tì taq Gvray mòngkà rì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq dèní rø vdu we Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 9 ciq kèní 14 ciq vdùng taqkèní í nø Vkàngpè Yesuí Parishi pè nvng kuyagún pè níò cipshì nøt vl kàshvbóng mvshǿl taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq nøngmaq gǿ vrv̀m taq vl we cíngrv́n yambønya jórkungà vzv̀m svng nøngmaqí tiqkvt lakvt dvdvm vná bǿì kvt nøngmaqò nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì hángshì dvzv́re. Tiqdá vsvng kaq yv́ng mvtv̀mv̄m we nøt, pàti mvlv́n we nøt, tiqdá vsvng kùngàshaq cv̀m nø vnǿn nø vléshì lùng svng màroqa we, màtoqa we, bǿnsháòe. Døngmane wa we cipshì lùng í nø ang dèò lvpat ang dvjàrì svng ang dèí ni vtō lún dø tiqdvchá tiqdá vsvngò ang dvjà lvpatrì svng gø dvdvma nø cínga weí vtōa lùng íe. Vkàngpè Yesu Kristuí nø dèní nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n døngman lùng svng nøngmaqí dǿmshá lúnlv́m rvt ègoìe, shèdǿ mìe. Tiqdá vsvng kaq mvrà shvri nø kàrvt we mvwàlv́m màvllv́m Gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø døngman we tiq gǿ ku rvcv́ngcè wáshì lúnlv́m rvt dvkv́m nø shvngøt dètúìe. Wervt vpǿì we pèmè nvmchvng maq Vpè Gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø døngman we cipshì nøt dv̀nzø̀ng we rvcv́ngcè tiq gǿ ku cúnshì weí v́l lún we jejú ìshøtrì svng mvng kv́mnøtní røtnémshì laq lú ni. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 9 ciq kèní 14 ciq taq vdè nø døngmane wa dvdvmshì nø dvgá vsvng kaq yv́ng mvtv̀mv̄m rì svng gø Yesuí kàshvbóng yalòng shø̀ nòe. Vsvng vní gǿ nø júrøtshìlv́m rvt noqngø̀m tø̀ngnø svng ngàngá mì. Tiq pè nø Parishi, tiq pè nø kuyagún vsvng íe. Parishi pè nø rip sórí yadø vjú røtshìe. Gvrayé, ngà nø dvgá vsvng rì dø tvlv̀m vsvng, mvdøngman svng nvng dvchap vsvng mv-ǿngà. Kuyagún pè yapè dø gø mv-ǿngà rvtnø nà svng oqà. Ngà nø tiqnál taq vní kvt v́mpà màv́m vnatshø̀nge. Ngàí lú nò we shvngbe kèní tiqcé wál tiq wál vtv̄ngòe wae. Iwe kuyagún pè nø vrúm yv́ng rip nø angne gø muqlàng kaq màdvjaq gv̀nglè vnanshì daq sórí, Gvrayé, mvrà vl pè ngà svng dvshá èzang dakngà wae. Ngàí namaq svng v̄la nìni ang chø̀m svng loá mì kvt kuyagún pè svng nø Parishi pè mvdv̀mø døngman we dvdut bǿà. Kadø íe wani angdè svng shvringshì vsvng gǿ vrv̀m nø shvyǿm we vhǿm lú ngòe. Vdè cipshì gǿ svng mv̀ng nø shvring lú ngòe a lòe. Mòngkà tashìnøng we vpè mènvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀r lòng nvng Gvray mvkuk dvdí shóngnøt svng vtòshì lè lúnnøng shvngbe svng oqà. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngterìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Victor of Marseille wa we kv́mnøt shvrē tiq gǿ ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Gv̀mzø̀ koqkv́m pè Maximian vbvt taq kv́mnøt tvrà kèní shvt vhǿ mò we rvcv́ngcèrì gvzà vl yà ngì. Marseille mvyuq svng tuq ráì we shvngø̀mré rì gø we shvrà taq vtvng kèní svre dvké we rvtø̀ gø í yà ngì. Wedø í we dvjà taq cìldvp taq bv̀nlì rì we kv́m vsvng Victor nø yaqdø̀ng rvtø̀ rì taq chø̀m dø̀ngku vrv̀m svng gòng nø kv́m vsvng rì kaq nøt shvlø̀ mòe. Shì lòng svng nø tiqlvngcè rvtø̀ wani íe. Dvciq lvpat gø̀nshaq vtoshì lúnlv́m tvrà íe wa nø rvcv́ngcèrì kaq nøt shvlø̀ mòe. Gv̀mzø̀ koqkv́m pè taqkèní ang kaq svng taq mò nø koqkv́m pè ang kaq noqlv́m vmíng zíò we ínìgø Saint Victor ang taqkèní màto yà ngò. Ang taqkèní nø nøngmaq kaq svng mvrà dǿng kèní shèluq nì pè Yesu Kristu wani noqkv́m rà íe wa nø vtà nòe. Wekvt dvrá róng taq rùng we vsvng kàyà nø dàá mì. Weyv́ng kèní Saint Victor svng nø angò hí wurrì shvngbe svng shv̀m hǿngí dù ngò nø wamà vdòng tvrà ràmø shèò dangí cìldú pè kaq shø lò nø ang kaq gv̀mzø̀ koqkv́m pè kaq svng noqlv́m vrá dvká mòe. Wekvt Saint Victor kèní vtà nò we taq shànshér pvlàcè gvray ò ang bø̀ng taqkèní shvngbe svng vpǿìe. Inìgø ngà taqkèní noqlv́m vkáng mvvl wa nø vrá vtà ngòe. Wekvt Saint Victor ang svng shvtjv̀m mvdv̀mø haqmò dangí kìòe. Wervtø̀ taq gvray shànshér pvlàcè nø ang yv́ng svng tuq ráì nø ang svng nøt shvlø̀ mòe. Muqlàng kèní gálòng tuq ráì nø tung vsù ngò we cìlrì shvngbe nø svre lú ngì rvt Saint Victor kaq kúngkupshì dangí røtnímshìe. Angmaq nø weshvrà taqni nøt língshì we nvng tìløp kv́mshìlv́m gø røtshì ráì. Wekvt Saint Victorí angmaq shvngbe svng bv́nglay vtì svng shø lò nø tìløp kv́ma bǿà mèpvng tung svng vrá shvngbe gòng yà ngì. Mèpvng ni svng tuq ráì wekvt gv̀mzø̀ koqkv́m pèí tung vsúshú cìlrì shvngbe kv́m vsvng rvcv́ngcèrì po bǿì we shvngkà tá bǿà wekvt shvngbe svng vgo tuq nò nø shvt yà ngà. Saint Victor svng nø Roma vtong vl dø ang svng lobv́n ngórdocìí vmaq nò dangí cáng koqkv́m dvpvt shvrúnglv́m vjøn rá. Wekvt Saint Victorí we cáng koqkv́m hang lòng svng ang híí dóò we rvt gv̀mzø̀ koqkv́m pè nø vtvng kèní shv̀mná vsor ráì nø Saint Victor hí lòng svng tuq nò dangí ang góng svng nø shvpv̀ng taq zā ngò nø angshí dǿ ròe wae. Wedø shagóng shvngbe svng angshí mvnì dv́r bǿà we ínìgø Saint Victor shaq mvdvt we rvt vgo svng vrá tut yà ngà. Saint Victor ò ngv́mshì we shagóng angcit tiqmaq svng nø lóngbuq dvgv̀m taqø dà ráò we í nø tiqmaq svng nø bvnglay svng gòrò nø ngarì svng shvvm yà ngà wa nø yv́ng lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nøt dvshálv́m pv̀nrì ngà mvcø̀n vdóng ø v̄le, mvjòrlv́m zø̀ngrìí ngà shènv̄le. Rvgaq tø̀m cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdóng kèní ngà løtshø̀ng nø pà nø mvrá shvngshvr we Gvray mòngdàn svng tìni góng lúnlv́m v̄le, nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø Kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø zá nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dèzv́rá Kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taq kèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvngà. Rvgaq tø̀n zø̀n shvngkè pà nø shø̀nlv́m gø màvl lvshìlv́m Kàngpè svng kv̀m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní ngà lvshø̀ng nø pà nø mvrà shànshér we Gvray mòngdàn svng nøngmaq shvngbe gòng lúne nø dvlv́m rì tø̀nshàì nø Kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø zá nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dèzv́rá Kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taq kèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Kàngpè á nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dèzv́rá Kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taq kèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvngà. Mvjor dvgvp dvbvngshú kadvgvp gø dvbvngpè rvtø̀ vrv̀m ang jejú rì nø rø mvcønshì lú tv̀mbe. Tiqbv̀nlv́m màvl shvtshú cé a lúnìe lúnshì zídv̀ng svng oqà rvtø̀ vrv̀m ang jejú rì nø rø mvcønshì lú tv̀mbe. Shvngkèní nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀mnìgø nø shø̀mrà kàngpè jejú nø lupv̀nge. Rvtø̀ vrv̀m shvringe. Gvray shvlá rvcønshì lóne. Mvjor dvgvp dvbvngshú kadvgvp gø dvbvngpè rvtø̀